nos tin un deficit, e deficit a keda den 25 miyon florin, cual ta 0.4% di nos GDP. Si nos por pasa pa e sheet, por fabor. Akinan e ora tambe nos ta duna un bista di locual cu ta e entrada di pais Aruba. Nos lo conta e aña aki cu 1.532 miyon florin na entrada y gastonan ta premira di bay core di 1.557. Importante pa indica tambe ta, bo ta wak gastonan dus di personal, e ta bay na 459 miyon florin. Tambe tin 217 miyon, pa locual ta gasto di servicio y producto, 250 miyon, pa locual cu nos ta bay paga na interes pa e debe cu a wordo acumula. Tambe tin 214 miyon, pa locual ta subsidio cu gobierno ta brinda. Y tambe tin locual cu ta bira na entrada, bo ta wak cu tin 468 miyon florin na impuesto directo. Den impuesto indirecto nos lo conta cu 684 miyon florin. Gobierno ta premira 20 miyon florin pa locual cu ta inversion y tambe pa locual ta fiansa di estudio, tin 26 miyon florin cu ta aloca pa esaki. E necesidad financiero pa e aña cu ta bin ta 1.414 miyon florin. Y akinan nos ta tene cuenta tambe cu locual cu ta e debe cu nos a acumula cu Hulanda e ultimo tempo akinan. Pa comprende e situacion, ta importante pa nos por tira un bista riba kico ta e impacto cu COVID ta tin ariba nos finanzas publico. Si nos por pasa pa otro sheet. Akinan nos tin un grafico caminda cu bo por mira liña blauw, ta locual ta e debe cu pais Aruba a acumula. Y nos ta cuminsa for di 2019, e grafico ta 2019 te 2022. Y tambe e liña cora, ta locual cu nos ta produciendo na nos pais, esey ta e GDP. Bo por wak cu prome cu e pandemia, prome cu 2020, bo ta wak cu nos, locual nos ta produci como pais, nos GDP ta mas halto cu locual cu ta nos debe. Y ya bo ta wak e impacto severo cu locual cu COVID ta tin riba finanzas publico, caminda cu ora einan bo GDP ta cay grandemente, nos a perde un tercer parti di nos economia door di COVID y e debe ta bira y subi tambe. Dus bo ta wak e subida di e debe, e bahada di GDP y bo ta wak e ora einan na cierto momento, na 2020, bo ta wak e ora einan cu nos ta drenta den un manera bisa un realidad financiero nobo, caminda cu nos debe ta mas grandi cu e economia di nos pais. Esey ta trece bo den un situacion hopi vulnerabel como pais, pakico? Pasobra bo economia a keda bou di locual, dus bo debe ta mas grandi cu locual ta tur locual cu bo ta produci, dus bo GDP di bo pais. Gobierno a sa di mantene e gasto di personal bou di normanan manera cu nos a stipula esaki hunto cu Hulanda na 2018. Den debate publico, hopi biaha, bo ta scucha cu no, gobierno a no a mantene su mes, no ta cumpli, e graficonan ta akinan, bo por mira tambe e parti dus di locual cu ta e liña cora, ta mustra bo ora einan, caminda bo ta wak cu sigur desde 2017 bay dilanti, bo ta wak cu e tendencia ta cu e gastonan di personal e ora einan ta baha. Claramente den e pandemia ta tin e efecto caminda cu ta tin e recorte, pero asina mes cu e recorte, bo ta wak e ora einan cu locual cu ta norma, cual ta e strepi preto, e norma cu nos a stipula den e protocol di 2018 cu Hulanda, e gastonan a keda bou di e normanan. E aña aki, 2023, e ultimo parti, bo ta wak e ora einan cu berdad, e gasto ta subi, pero ta subi pa motibo ta cu ta paga back full tur locual cu ta e recorte di 2.6 ta paga back. Y asina mes, pagando esaki, nos ta keda bou di locual cu ta e norma cu a wordo stipula. Pues E ora ku ta indiká ku gobièrnu no a kumpli ku gastu di personal, esaki no ta bèrdat. E sifranan aki ta kinan i nan ta duna konstansia di lokual ku ta e manera ta bisa kiko a bin ta pasando tur e añanan aki na Aruba pa lokual ku ta e gastu di personal.